Sortez votre plus belle tenue du dimanche et votre plus beau chapelet pour Sister Act, la comédie musicale incontournable des années 90, car ça va swinguer. À la suite d'un meurtre dont elle a été spectatrice, la chanteuse Dolores est envoyée en protection témoin au couvent de San Francisco. Là-bas, elle devient sœur Marie-Clarence et a, pour seule et unique mission, de réorchestrer la chorale. Elle dit donc adieu au chant religieux traditionnel pour proposer aux sœurs des notes plus rhythm and blues. Après le dansant Dirty Dancing sorti en 1987, le réalisateur Emil Ardolino signe avec Sister Act un autre film culte, cette fois-ci chantant, à destination de toute la famille. Cette superbe réussite, sortie en 1992, est un classique que l'on aime toujours regarder, et voici pourquoi. Sister Act, c'est une super story bien huilée qui prouve que classicisme et modernité peuvent aussi faire bon ménage. Fini la séparation entre église et showbiz, les genres se mélangent pour former un cocktail explosif. Et oui, dans Sister Act, les mœurs se sont totalement libérées. Sur fond de croyances et de conflits paroissiaux, le réalisateur s'immisce du côté de l'intime pour en extraire les désirs cachés. Bien que la trajectoire du film soit linéaire et plutôt prévisible, c'est aussi un bon film qui brise, avec brio, les clichés sur les bonnes sœurs. Non, elles ne sont pas coincées et peuvent aussi se déhancher sur des musiques branchées. Maggie Smith, Kathy Najimy et surtout Whoopi Goldberg, la rencontre et la cohabitation de tous ces personnages, aux apparences et aux caractères opposés, font de ce film une véritable comédie. Les répliques sont ciselées et drôles à souhait. Il y a trois vœux que toute religieuse se doit de respecter. Le vœu de pauvreté, le vœu d'obéissance et le vœu de chasteté. Alors là, je m'arrache. Dans le rôle de sœur Marie-Clarence, Whoopi Goldberg, avec ses lunettes noires, mène la troupe à la baguette et sa performance nous laisse sans voix. Après nous avoir fait pleurer dans la couleur pourpre de Steven Spielberg, elle nous redonne la pêche et dévoile ici ses multiples talents. Dans Sister Act, de la musique, il y en a, de « Oh Maria » à « I Will Follow Him », les chansons rythment la vie du couvent, mais aussi le récit. On se laisse totalement embarquer dans ce fabuleux répertoire musical signé en grande partie par le compositeur Mark Sheman. Dans le deuxième volet, Bill Duke nous offre même un « Oh Happy Day » du tonnerre, le tube gospel qui reste dans la tête. Vous l'aurez compris, Sister Act, c'est une histoire de plaisir, et même plus de 20 ans après sa sortie. Le film a d'ailleurs été adapté en comédie musicale à Broadway en 2006, car oui, la fête, c'est sans arrêt. Alors, oh happy day, oh happy day, oh happy day!